Neighbors, come o. Which neighbor? Soldiers come dey touch my waist. Na lie. Soldiers dey touch my waist o. Na lie o, na lie. My husband go carry soldier come, make dey touch my waist. Na lie. Neighbors, come o. Na lie. E dey touch my waist. Na lie. My husband no even dey touch my waist. Abeg, no touch am. Na lie. My husband no even dey touch my waist. Soldier dey touch my waist. Na lie. Hey, God o. Na lie. This woman dey challenge me for my own house. Eh, DT! Come and get out of my house. Rubbish. You're challenging me in my own house. Who is the mad dog? Come on, shut up, carry your things and get out of my house. See her. Throw this girl out of this house. Come outside. Come outside. Come outside. Come outside. Your cup don full today. Come. Come out. Close my door. Rubbish. I'll go and bring her back. Sir, leave me. Why are you touching me like that now? Huh? See, all my clothes. Why are you touching me now? Leave me now. Let me go on my own. Why are you touching me? Leave my body now. Leave her. Let me carry her. Leave my body. Leave her. Come, Oga. Carry your bag. Bye bye. Thank God. Carry your bag and leave my house. I don't want to marry again. I don't want marry. No touch her, leave am o. Before she go talk say na you touch am. Uh-huh. Carry your bag and get out of my house. Bye bye. I warned you. I tell you say shame go catch you. I no tell you. So you don't have power to send me away. You went to carry soldier to Yes, yes, yes. You came to send somebody's wife away. Yes. Eh? You came to send somebody's wife out of the house. Yes. No problem. You only have power in this earth, not in heaven. Yes. Bye bye. Bye bye. The uniform you are wearing is only on this earth. You will not wear it in heaven. E sweet me. As e dey sweet us. E dey pain some people. E dey pain them. In fact, I am not going. Ta! Do your worst. You say? Come and do your worst. Let me see. Hey, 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 hey. Come and do your worst. Let me see. Get out my house. Do your worst. I tell you say this girl na temptation. Not going anywhere. I tell you. Do your worst. Na temptation. If you drag am now, you beat am. You go shout say, hey, say everybody don beat am. When I see una favourite, you go carry soldier, make come send. Oga, carry your bag and get out of my house. Come go carry soldier, make come send your wife out. Carry your bag and get out of my house. You are not ashamed of yourself. I go push you o. This soldier where you come, eh? I go push you o. I no sure say you be real soldier. See, if I tell am say make him drag you comot, he go drag you comot o. Carry your things, come on, go, go, go. You can only do that on earth. You cannot do it in Carry your things and come and go. Shey you dey make mouth? Just that I'm respecting the uniform o. It's not that you are bigger than God o. Come and carry your things and go. Just respecting the uniform. Carry your things and go. Because I'm a very good citizen. Come and carry. Normally, you don't have right to come and send me out of my husband's house. Shey you know that one? Which husband house? Uh-huh. Which husband house? I'm just respecting. Me and her no marry o. Me and her no marry. So if we are not married, how did I come to this house? Eh? Okay. I get papa or I get mama. Go meet them. Go meet them. They come marry me, come here. Go meet them. Go meet them. Now you carry soldier, make you come send me away. You get mama, you get papa. Yes, go meet them. Eh? Okay, just down. Soldier, you wey person come carry you come, make you go send person wife away, send him wife away. If person carry soldier go your sister husband house, go send her away, you go like am, abi? Eh? If the wife get sense, nobody go carry soldier go meet the wife, make the sister wife, make they go pursue am. I just dey respect the soldier. But this one wey dey my house no get sense. This girl wey na Akonuche, she no get Akonuche, she no get sense. I go tell am make him bundle you o. Soldier, you no try o, no try at all. I go tell am make him bundle you o. To follow the useless man come here, you no try o. I'm just Dey even dey insult, you dey see am say e dey insult me on top am. Eh? You dey see am? She dey even dey insult me on top am. She dey insult me on top am. Oga, na because of you. Na because of you. I know. No, na because of say make you no come look like now tomorrow she come talk say, ah, say na we injure am or na we beat am. You understand? Till the allegation will come bounce back to us. So make she do all this her madness. Na so she dey do. Leave am. As you see her like this, na so she dey behave. Soldier, All this madness wey she dey do. No worry. Oga soldier. No be here we dey. Oga soldier, I get one question for you. Ask am. Shebi the government wey assign you to this job, e say make you go dey send people wife away, abi dem say make you go dey fight war. You no see Sambisa Forest where you go go. This, well, hey, this house na wetin? Hey! This house pass Sambisa Forest o. You no know? This house wey me and you dey stay, e pass Sambisa Forest. If another forest dey wey soldiers dey go fight, this house pass am. This house wey me and you dey so, this one sef pass war zone. Eh? Chineke me. Ah, you no know since? Ah, you no know? Na make I call soldier come o. So that you go follow me fight the war wey dey happen for this house. Soldier, me I go advise you. This one no go bring any promotion to you. Na for you to go and win in Sambisa Forest. Na that one go promote you. He come to come win here. This one go demote you. Na lie. You no go demote am. Like this now. Na soldier we need like this. Because e don pass police matter. After, in fact, if soldier no work, I go carry police come. Because you, only you, eh? Only you one na full war zone. So anybody wey go fight the full war zone, eh? Na soldiers. Forget say you see am humble like this o. No be so she be o. Person wey dey throw me blow, wey wan fight me. Yes o. No be so she be o, she dey pretend. Soldier, shey you see say I no be troublesome person? Na lie. Na lie. If no be say I be child of God, soldier, shebi you don carry me comot from my husband house, I come sit down here, mosquito dey bite me. I for say this mosquito wey bite me go bite your children o in future. But I be child of God, I no go fit talk am. Kai, wallahi. Oga, na because of you make me I just dey keep quiet, dey look her o. In fact, oga, mo bundle this girl. Mo bundle am. No touch me o. No touch me o. You say, oya, stand up now. Stand up. No touch me o. Stand up. No touch me o. I no dey go anywhere o. This is my husband's house o. Who be the husband? You don't have any right to come and send me out of my husband's house. Who is the husband? Na my stupid husband. Na him be here. Na him dey here o. Na my stupid husband wey I dey manage since. Na him dey here. You know wetin go happen? Eh? As you say, you leave, as he say wan stay here, eh? We go lock am outside. Make him dey here. Ma see you for my house again. Shebi the soldier go go. Na me. Yes, me, I no go, I go follow am go. I go follow am go. Yes, I go follow am go. Follow am go. Soldier, Oya go. Abeg, we go carry, make him dey here. Because if you touch am, I know this woman. Eh? The story go change. E no go come be like say, e no go come be my favour again. E go come be like say, ah, ọ mụ na-emegbude nwaanyị. And achọghị m ịwụ onye bad person ga na-emegbude nwaanyị. Achọghị m imegide ya. You understand? So that when I talk my story, people will pity me. People will feel my pain. People will support me. But as you see am like this now, na temptation. I know am, na temptation. Pretender, na you see am like this. As you kukuma wan follow the soldier go, e better make you pack your things, dey follow am dey go. I go lock my house. Na my advice as wife to husband be that o. I go lock my house. Go lock your house. You no go enter my house. Okay. See am, I hold key. Yeah, you no see am? Oya now. Yes. If you wan dey here, if you wan sit down here till thy kingdom come, me, I go go lodge hotel. Na hotel I go dey sleep. I don lock my house. Come enter my house now. Make we see now. If you break this door, I will sue you. Carpenter no dey break this, na iron door. If you break am, I will sue you. Iron door, abi? I will sue you. Welders no dey around, Bet me, I will sue you. You see am? I talk am. You see am? You see am? She dey pretend. I tell you say she dey pretend. You see say I dey keep quiet since. Okay. No wahala. Oga soldier, make we go. Which one, which one? Make we go. Make I no stone you for jail. No even put mouth for here. I go stone you o. You go stone wetin? You no be soldier, I dey respect you. Shut up your mouth. I go stone you o. Shut up your mouth. I go stone you o. You no dey on uniform o. I go stone you o. Na only camera you dey carry o. Hey, you dey insult my cameraman? You see am? You say you dey insult my cameraman? You see am? You see? You see am? I go stone you o. Shut up your mouth. Shut up your mouth. No get respect. Character, one character you no get. You lack manners. Even this slippers, na me give you money, make you buy am. Carry am dey go now. Eh, I will carry am. Carry am dey go. I will go give am my future girlfriend. As foolish as you are, carry am dey go. You are mad. In fact, I'm even better than you sef. Take, I dash you. Nonsense. You are broke. Idiot. I know you don't have it. Even if I take am now, you no get another one to replace am. As you just carry the soldier come stand here. The soldier come even dey here, dey guard mosquito for me. Nonsense. Oga, na because of you o. Make we go, make we go. Leave am. He don do him worse. Na here he go sit down. Sit down here o. Na I think say you get mouth. Shey you dey show yourself? You dey show yourself. You dey say you get mouth. You get mouth. Do the mouth now. As you no dey fear. Do am. You dey fear. I'm respecting the uniform. No be say I dey fear. Do am. I'm respecting the uniform. Okay, you dey luck. Do am. Do am. I'm respecting Nigeria. Shame dey catch you. Which shame? I go give you knock for head. Try, try. I go see. I go give you knock. Try am. I go give you knock for head. Soldier. Nonsense. Oga, na you wey me I dey, wallahi, na because of you o, give me go ahead. I am not fighting you, I'm fighting my husband. Give me way. Give me way. I no dey fight you. I no dey touch you. Na me and my husband dey fight o. Na me and my husband dey fight o. Leave me. Leave me alone. I tell you say this woman no be am. Carry am go. No dey touch me. No dey touch me. Come go. No dey touch me. Leave am, leave am, leave am. No dey touch me. Why you dey touch my waist? Hey! Go. Soldier, come dey touch my waist o. Carry your bag and go. Neighbors, come o. Which neighbor? Soldiers, come dey touch my waist. Na lie. Soldiers dey touch my waist o. Na lie o, na lie. My husband go carry soldier come, make dey touch my waist. Na lie. Neighbors, come o. Na lie. E dey touch my waist. Na lie. My husband no even dey touch my waist. Abeg, no touch am. Na lie. My husband no even dey touch my waist. Soldier dey touch my waist. Na lie. Hey, God o. Na lie o. God o. Na lie o. They don plan o. Na lie o. They plan me. Pretender. They plan me o. My husband carry people come, make they come dey touch me o. Your plan no go work. You carry person come, make they come dey do me. Your plan no go work. As I no gree make him do me, you go carry soldier come, make he come dey do me o. Eh? So, make una come out o. My husband go carry person, make dem come dey do me. You see am? Hey! You see am? You go carry soldier dey your uniform, make dem come dey do me. You see am? Now everybody wan come dey do me. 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 Eh! This house no go contain all of us o. This house no go contain all of us o. Oga soldier. You wan carry person make come dey do me? You wan fight soldier? You wan carry person? You wan fight soldier? Make dem come dey do me. Eh? You carry person make dem come dey do me. Hey! Oga soldier, I see, you no know this woman. You no know this woman. Soldier, comot for road o. Na the uniform I dey respect. Comot for road, comot for road. Comot for road o. Comot for road o. Comot for road o. You dey see am? Comot for road, soldier. You dey see am? I dey respect you. I dey respect you. Comot for road. Ah, you dey see am? Comot for road o. Comot for road. Comot for road. Hey, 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 hey. Comot for road o. Hey, comot for road o. Hey. Comot for road o. Comot for road. Hey, hey, hey. Hold on, hold on, hold on, hold on. Abeg, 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 hold on, hold on, hold on. Yeah. Carry your bag, go. This house no go reach us. Carry your bag, go. Eh? Which kind of woman you be? If I go, go open that door now. Eh? Go open that door now. For where? You no go open am. Na me hold key. Go open the door. Soldier, comot for road. Oga soldier, hold on. Oga soldier, hold on. Soldier, comot for road. Oga soldier. Go open that door. Oga soldier o. Go, go. Oga soldier o. Oga soldier. Ogbom. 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 Ogbom o. Ogbom o. Ogbom o. Ogbom o. Ogbom o. Oga, mo dey go, mo dey go. No worry, leave am. Mo go. You no know this woman, na so she be. Na so she be. No, come now. Leave am. Nonsense. Idiot. Little boy. Amanakwe. Boy. Carry your bag and go. Bring my bag, come and keep it here. Carry your bag and go. Nonsense. When you sit down here, come and send me out, let me see you. Eh. Nonsense. Oh. Nothing wey you go do go work. Yes, you see this marriage, we die here. Ah, you dey make mouth. Nonsense. Eh, na sit down. Nonsense. Go carry soldier. Sit down there. Nonsense. See how you carry stone. I say dey make mouth. Rubbish. For stone na. No na. Why you no stone? No na, why you no come stand? Why you no stone? No, why you dey run? Why go stand? Idiot. Why dey hide for soldier back? Go stone. Nonsense. Me, I no hide. Oga soldier, carry that boy go. Rubbish. Oga soldier, carry the boy go. Nomenclature. The boy just carry you come, make he come dey demote you. Yeah, yeah, idiot. From here, you no go get promotion. Na for Sambisa forest. Oga, carry your bag and go. Your mates dey there, dey fight for Sambisa forest. You wan come send person wife away. See your face, you no dey shame. Make I no even talk you. No be say I dey fear you. Na the uniform I dey respect. I'm a good citizen of Nigeria. You dey see am? You dey hear me so? You dey see am? I'm a good citizen of Nigeria, so I'm respecting the uniform. No be say I dey fear you. You dey see am? Nonsense. Mannerless, mannerless, mannerless human being. Nonsense. See am, your character dey smell. Your character dey smell. Look at you, dey talk, dey do mouth like, do hand like this. You go stay here. Nonsense. James Brown, Bobrisky, idiot, nonsense. See, look at, look at, look at. VDM go soon expose you. Nonsense. This I no know. Idiot. This I no know. Idiot. Nonsense. Rubbish. Is it paining you? Is it paining you? Is it paining you? I'm the queen of Africa. I'm the queen of Africa. Soldier, why you dey look me like that? I dey enter your eye. Queen of Africa. Eh, soldier? Idiot. I dey enter your eye? When you finish. I see the way wey you take hold my waist. I know say I dey enter your eye. How soldier go enter? But you are not my type. He no go fit even marry person like you. You are not my type. He no fit marry person like you. Carry am dey go. Where we dey go, sir? Carry the boy dey go. Carry the small boy dey go. You are an idiot. Small boy. Chop the house. Wan do. Boy wey dey wear earring. Nonsense. See my key. You no know me. Before you come, I no go break the door, enter inside. I trust you na, idiot. Break am na, I will charge you. I no go. Come and charge me, let me see. Break that door, make sure na police station no carry you. No be my house be this. Na police you go sleep. Nonsense. I'll charge you for breaking and entering. Go, jare. Breaking and entering. You see this one? Try am. For my own house again. Yeah, which house? For my own house again. My own husband's house. Leave this. My husband house. Thief. Nonsense. Idiot. Oga soldier, I advise you, no forget my advice o. Go to Sambisa Forest, na there dem go promote you. Rubbish. No dey do all this small small job o. You are mad. This one no go pay you. You are mad. Uh-huh.